Malawi Today. Moni moni ma whispers mdziko la ma strangers, tikulandirani kuno ku K9 Studio, KwaZulu-Natal Province, boma Durban, dziko South Africa. Sa osati Germany, ndikuti madzulo ano tabweranso ndi program ya Timudziwe Iran ne Cruzawa, makamaka conflicts between Iran, Israel komanso United States of America, maka muziwembu zimene zidayamba pa 28 February 2026, lomwe ndi Loweruka lapitali, pamene dziko la Israeli lidakathira nkhondo dziko la Iran. Icho chidali chiyambi cha nkhondo ina yatsopano imene sinathe. Musayiwale kuti dziko lomwe la Israel komanso dziko la United States of America, chaka chatha mwezi wa June, ngati sitikuyiwala date-yo, ndikuti anakathiranso nkhondo dziko lomweli la Iran poliphulitsa mabomba angapo ndithu, ndipo nkhondo imeneyi inatha masiku 12. Komatu tikunena pano, nkhondo imene ilipo, imene yamba pa 28 February kudzafika lero, ndikuti ili ndi masiku 5. Koma zomwe zachitika m'masiku 5 amenewa ndi zoopsa, zodabwitsa komanso zikuluzikulu kuposa zomwe zinachitika m'masiku 12 a June 2025. Tatiye tiyang'anenipo makamaka pamene tinabweretsa mutu wathu mu nkhani imeneyi, ona kuti kodi inu mukudziwa zomwe Iran ikufuna pa nkhondo imeneyi, komanso zolinga zina zamkabisira zimene dziko la America komanso Israeli likufuna kapena kuchita mwamseri? Chinthu choyamba ndichoti nkhondo imeneyi, dziko la Israeli komanso dziko la America, ngakhalenso dziko lapansi kumene, aliyense amati akaona samayembekezera kuti nkhondo imeneyi ingafike mpaka na masiku angapo ngati imene zikuchitikiramo izitu. Panali zifukwa zingapo zimene anthu anali ndi chiyembekezo chimenechi, komanso dziko la Israeli komanso America analibe, analinso ndi ziyembekezo zake ngati zokhazokhazo. Chimene tikudziwa nchoti chirombo chilichonse chimakhala ndi mutu. Ena amati njoka. Iyayi, si njoka yokha. Kupha njoka nkudula mutu, ngakhale ng'ombe kudula mutu ifa basi, kaya ndi mbuzi, kaya ndi munthu, chinthu mukachidula mutu chimayenera kuti chife ndithu. Kwa choncho dziko la Iran, malinga ndi mmene ife takhala tikumvera kwa zaka, zimaoneka kuti Ayatollah Al Khamenei ameneyu ndiye mutu wa dziko la Iran, kapena mutu wa nkhondo yonse kapena chilichonse choopsa chimene chimachitika mu dziko la Iran, komanso kandi zigawenga, malinga ndi kulankhula kwa Israeli komanso America, kuti zigawenga za Hezbollah komanso zigawenga zina zochuluka zimene zimapanga nkhani za uchifwamba pa dziko lapansi, amati zimatumidwa ndi dziko la Iran komanso motsogozedwa ndi ulamuliro wa Ayatollah Al Khamenei. Kwa choncho mabomba amene dziko la America lidakachitira mtopola, kapena dziko la Israel lidachitira mtopola dziko la Iran, tisayiwale kuti muziwembu zoyamba zimene adachita zidafikira kupha mtsogoleri wawo wa dziko la Iran, a supreme leader Ayatollah Al Khamenei, anamwalira mu mabomba oyambirira amenewawa. Ndipo mukuchitika kwa zimenezi, dziko la America komanso Israel amaona kuti chirombo chija achidula mutu. Kwa choncho ndiye kuti samayembekezera kuti pakhalanso matukutuku ena. Mungathe kuona kuti ziwembu zimenezi zachitika mwezi wa Ramadan, pamene Asilamu onse dziko lapansi mwezi umenewu amasala kudya, ndiye kuti ali mu ntchito yauzimu imene ndi kusala kudya mwezi umenewu. Izi zinachitika masana, Asilamuwa ali mkatikati mwa kusala kudya, komanso ndiye kuti nkhondo imeneyi ikupitirirabe mkatikati mwa mwezi umenewu wa kusala kudya pa chipembedzo cha Chisilamu. Musayiwale kuti dziko la pa Iran ndi dziko limodzi limene limatsogozedwa ndi ulamuliro wa chipembedzo cha Chisilamu. Komanso ngati mutamva dzina la IRGC, kapena kuti Iranian Islamic Revolution Guard Corps, IIRGC, I Iran, I Islamic, R Revolution kapena Revolutionary Guard Corps, gulu limene ndikuti ndi asilikali a dziko la Iran. Komatu Ngati mmene dafotokozanso dzana mu VN yathu ina, dziko la Iran lili ndi asilikali mitundu yokwana 16, ndipo mwina mtundu umodzi umene timadziwa ndi umene wa IRGC, koma ayi ndithu, kuli achina Khatabi Ambiya, yakuti Khatamu Ambiya, umenenso ndi gulu lina la asilikali. Ndipo tidakambaponso, ngati sitikuyiwala, kunena kuti dziko la Iran mutapha ma scientist 10 kapena 15, ndipovuta kuti mukhoza kuona kuti mwathana nalo, chifukwa mpaka tikunena pano sitidziwabe kuti Iran ili ndi ma scientist angati, sitimadziwabe kuti Iran ili ndi ma engineers angati, sitimadziwabe kuti Iran ili ndi ma architect angati, sitimadziwabe mpaka pano kuti Iran ili ndi makomanda ankhondo angati, sitidziwa kuti Iran ili ndi chani, makamaka chifukwa kuti dzikoli lili isolated, limasalidwa mu zinthu zambiri. Ndipo malingana ndi effort zochitachita za kulimbikira kwa dziko la America komanso Israel ndi maiko ena akunja, kuphatikizirapo maiko aluya, anagwira ntchito, akugwira ntchito, amagwira ntchito, adzakhala akugwira ntchito yofuna kusapereka mwayi ku dziko la Iran kuti lidziwike ngati ndi dziko limodzi mwa maiko amene ali ndi zinthu zodabwitsa, amachita zinthu zodabwitsa, komanso ndi dziko limodzi lalikulu lodabwitsa ngati mmenenso ali maiko ena ngati China, Russia, United States of America, Britain, France, ngakhale Germany. Ndikutsimikizirani kuti you can never compare Germany ndi dziko la Iran pa chilichonse, ndipo simungayerekezere maiko ngati achina France, Spain, Italy, ngakhalenso maiko aku Scandinavia, simungawayerekeze ndi dziko la Iran, tikutitu pa chilichonse. Koma chifukwa cha zochitika za dziko lapansi, geopolitics, adasankha anthu kuti inu ndine tikamaganiza za Iran tidziona ngati ndi kagulu ka anthu ochepa. Komatu dziwani kuti Iran sili chomwecho, ndipo zikadakhala ngati ndi zachoncho, sibwezi America ndi Israel akuvutika nayo Iran ngati mmene amafotokozera okha, komanso ngati kulankhula kwa Donald Trump, ma speeches ake amene wakhala akupanga mkatikati mwa nkhondo imeneyi, kuti akhala akuvutika ndi Iran for the past 47 years. Koma zodziwika bwino ndi zonena kuti dziko lapansi, kuphatikizirapo America ndi Britain, avutika nayo Iran not only for 47 years ayi, koma tingathe kuona kuti akhala akuvutika ndi dziko la Iran kwa zaka zoposa 7000. Ndi chifukwa chani tikutero? Kulibe dziko lapansi limene lili ndi mbiri yokhazikika komanso yakalekale kwambiri kuposa Iran. Ku Iran ndi kumene kwachitika maufumu osiyanasiyana, komanso tingathe kuti ku Iran ili ndi history yosungika bwino ya nkhani za nkhondo, administration, komanso zina zokhudzana ndi ndale ndi kuyendetsa dziko. Mbiri zimenezi ndi zoposa zaka 7000. Kwa choncho zaka zonse 7000 zimene tikuzitchula pamenepazi, maufumu onse amene akhala akubadwa pa dziko lapansi akhala akulimbana ndi ufumu wa dziko la Iran. Musayiwale kuti Iran idayamba yakhalapo empire, kusonyeza kuti ulamuliro ndi mphamvu za dziko la Iran zakhala zikulamulirapo dziko lapansi. Inde, ngati mujatu idalili Roman Empire, komanso ma empire ngati ma Turkish, Turkish so inali empire, komanso mwina British Empire imene tikuyidziwayi, nayo Iran idayamba ichitapo zimenezo zaka zambuyomo. Azungu aku West akhala akupuma wefuwefu ndi dziko la Iran komanso Russia. Russia yomwe inali United States, USSR, dziko limeneli azungu akhala akuvutika nalo, ndipo timamva kuti udani wa dziko la Russia ndi United States of America kapena ma British, udani wawo ndi oposa zaka 3 to 400. Zimenezitu ndi chifukwa choti dziko la Russia linali lalikulu kwambiri. Inde, ndi lalikulu ngakhale lero, koma linali lalikulu kwambiri koti achina Ukraine, amene Russia panopo imachita nawo nkhondo, Amachitabe claim kuti Ukraine ndi gawo limodzi la dziko la Russia, moti timayiko tambiri timene tili mphepete mwa Russia zidatengera ma British ndi ma Americans komanso ma French to divide Russia. Imawaopsa. Chachikulu chimene iwowa amachiopa ndi unity komanso kukula kwa population ndi chidziko. Ngati chidziko chili chachikulu komanso chili ndi anthu ochuluka, anthu ona akhala ogwirizana, zimenezi zimapereka mantha ndi befu kwambiri m'mitima ya azungu ku Ulaya, chifukwa iwowa akudziwa bwino lomwe kuopsa kumene kumachitika anthu akakhala pagulu komanso mgwirizano ndi kumakhala mchidziko chachikulu. Kwachoncho adachita zothekera kulimbana ndi Russia, kuyigawa kuti ichepe komanso kuti timayiko timeneto tidzikwanitsa kumayima mbali ya iwo amene amaoneka kuti ndi amene adawathandiza kuti apeze maufulu ndi kukhala mtimayiko tawo. Okondwa omvera, kwenikweni nkhani yathu si imeneyo, koma pena zimakhala bwino kumachidziwa chinthu chiyambi chake, chifukwa pano kumalulutira nkhondo imene ili pakati pa Israeli, America komanso Iran, kumaona ngati mukuonera achina Delta Force, mukuonera ngati achina Rambo First Blood 1, 2 kapena 3, kapena mukuoneratu achina Commando amene ndi Arnold Schwarzenegger. Ayi ndithu, ndi nkhani zosiyana. This is not for entertainment purpose. Iyi ndi nkhondo imene anthu enieniwa ndithu, flesh and blood, akumwalira kumeneko. Kwachoncho panopo, malingana ndi history, a modern history ya dziko la America, ndiye kuti dziko la Iran akhala akuvutika nalo pa ulamuliro umenewu kwa zaka zokwana 47. Pa zaka zokwana 47 zimenezi, dziko la America lakhala likuyesetsa mwa njira ina iliyonse kuti ulamuliro umene uli mu dziko la Iran usinthike. Kuti ulamuliro amafuna kuti asintha chifukwa chani? Ulamuliro umene unakhazikitsidwa mu dziko la Iran umapangitsa maiko a azungu kulephera kuliyuza dzikoli kapena kuti kuligwiritsa ntchito ngati khasu. Iyi ndi ngati muja achina Malawi alili. Kodi kuligwiritsa ntchito kwake ngati khasu nkotani? Mukhale anthu amene mudzidya mankhwala amene iwo adzipanga, ndipo paino padzikhala poyeserera. Mukhale anthu amene mudzitenga ngongole zopanda tanthauzo zimene iwowo adzikupangani phindu kudzera muziwongola dzanja, komanso mukhale anthu okuwuzani kuti jowani, ndipo musamafunse kuti chifukwa chani, koma mudzingo kuti tikafike pati. Ndikuti mukhala pansi iwo akafuna kuti mukhale pansi, mudya mumwa iwo akafuna kuti mutero, mupuma iwo akafuna kuti mupume, ndipo mudzagwira ntchito yakalavula gaga kugwirira azungu muukayidi inde wakwanu konko. Dziko la Iran, malingana ndi ngodya zake, zimaoneka kuti ndi ulamuliro umene ulipo ku Iran, zimenezi zimavuta kutero. Ali ndi mafuta, ali ndi zinthu zochuluka zomwe ndi ma minerals mu dziko lawo zimene amazikumba ndi kuzigulitsa mmene iwowo akufunira komanso kuzigwiritsa ntchito mmene iwowo amafunira. Pachifukwa chimenechi, kulibe mgodi umene uli ku Iran umene azungu angathe kutchula kuti amawugwiritsa ntchito mmene iwo angafunire. Iran ili ndi mafuta, imagulitsa kwa amene amufuna. Kwa choncho zimene zimakwiyitsa azungu mu zinthu zosiyanasiyana, maka pa nkhani ya ndale za dziko lapansi. Kwa choncho amalakalaka ndi khumbo lawo ndithu lothetsa ulamuliro umenewu ndi kubweretsa ulamuliro umene timanamizidwa kuti ndi wa democracy, umene kutha kwa zaka 4 kapena zaka 5 zilizonse tidzisankha mphawi wina kuchokera mwa amphawi athu, mbava ina kuchokera mu mbava zathu, anthu osakhulupirika ena kuchokera mwa atambwali athu, kuti adzikhala atsogoleri a dziko. Anthu anjala, anthu amene amakamudziwa panti chifukwa kuti akhala president, anthu amene amakaudziwa mkaka weniweni chifukwa kuti akhala nduna, anthu amene amakayamba kudya sima ya ndiwo chifukwa kuti alowa MP. Ndi amafuna anthu amenewo akhala atsogoleri a dziko la Iran ndi cholinga choti akauza "ipha amako ndi kupatsa $10,000", adzitha kutero. Pamene zimenezi ku Iran aliyense amagona atakhuta, aliyense amakhutitsidwa ndi mtsogoleri wake. Kwachoncho savomereza zomwe aluya kapena anthu aku Ulaya kapenanso ama Americans amawanamiza zowabweretsera ulamuliro wa democracy. Kwachoncho Amamema magulu osiyanasiyana kuti adziyambitsa zipolowe, kuyambitsamo nkhondo, kusamvana, zionetsero ndi zina zomwe zingapangitse kuti anthu adenalo kukhosi boma la Islamic Revolution limene limatsogoleredwa ndi Ayatollah Al-Khomeini, kuti lioneke kuti ndilo loyipitsitsa, la nkhanza, komanso silidziwa kuyang'anira anthu ake mu njira ya democracy ngati imene zimachitikira m'mayiko ena. M'mayiko mutu ngati mukumaona kuti zitukuko zikukanika komanso kusamvana, mupeza kuti chinthu chachikulu kwambiri ndilo bodza limene lidadza pakati pathu la democracy. Mayiko amene inu mmaopa kwambiri pa nkhani ya mphamvu, chuma komanso kuchita zinthu zodabwitsa pa dziko lapansi pano ndi mayiko amene anatalikirana kwambiri ndi democracy. Mwachimodzi, mmadziwa kuti dziko la Britain lilibe democracy chifukwa choti mayiko atatu, Wales, England komanso Scotland, zimatsogozedwabe ndi ulamuliro wa supreme umene ndi wa king ndi queen. Mwadziwapo inu zoti ku England timasankhako ma prime ministers chifukwa choti kumeneko wamkulu kwambiri adali mayi aja, Queen Elizabeth, komanso kubwera kwa mchanda mnyamata amene alipoyo ngati mtsogoleri. Anthu amenewa salowa chifukwa cha mavoti. Tsono ngati dziko limakhala ndi mtsogoleri amene wakhalapo posagwiritsa ntchito mavoti, dziko limenelo lilibe democracy. Inu mmadziwa kuti dziko la Saudi Arabia kulibe zisankho, kulibe democracy, koma mmaliona kuti ndi dziko lotukuka? Inu mmadziwa kuti Germany yeniyeniyi imasankhabe ma prime ministers mpaka lero? Ngati kuli prime minister, dzifunseni, president ndi ndani? Mmadziwa kuti Israel kulibe president ndipo timamva za prime minister? Ngati kuli prime minister, president ndi ndani? Maiko onse amene adzakuwuzani kuti ali ndi prime minister kapena ali ndi ufumu umene umatsogolera dzikolo, zadziweni kuti dziko limenelo lilibe democracy. Achina Russia kulibe democracy, China kulibe democracy, India kulibetu democracy, ndipo asadzakunamizeni, adangolenga chizude china chake choti inu mudzichiona ngati democracy. In America kulibe democracy, ndipo pokanitsitsa kuti samayifuna democracy ndi chifukwa chake over 50 states imatsogoleredwa ndi president mmodzi. Pamenepo ndipene mungadziwe kuti democracy kulibe, chifukwa sizingatheke anthu ochokera m'maiko 50 kukonda munthu mmodzi. Komatu mukamamva za United States of America, muzidziwa kuti ndi chimpukutu cha maiko 50 kapena 51 chomwe chimasankha president mmodzi. Panopo mukamamva za Donald Trump, mudziwe kuti ndi president amene akutsogolera maiko 51 amu United States of America, kuphatikizirapo Israel, ngati president. Kodi ndi zoona kuti m'maiko 50, anthu oposa 100 million, mungakonde munthu mmodzi? Ngati zimachitika, dziwani kuti dziko limeneli lilibe democracy. Okondomvera, nkhani yathu kwenikweni si imeneyi. Zomwe zikufuna dziko la Iran, dziko la America likuchita mwamseri, ndipo zimenezi akhala akuchita ngakhale nthawi imene amanali muzokambirana ndi Ayatollah Al Khomeini pa nkhani yakuyamba kapena kusayambitsa nkhondo, makamaka pamene amachita mkambirano ndi kumayikirana ma conditions. Ndipo zodziwika bwino ndizoona kuti dziko la America nthawi imene limachita zokambirana ndi Ayatollah Khomeini, panali ma conditions amene dziko la America limapereka ku dziko la Iran, zomwe dziko la Iran limapanga reject kapena kukana, kusagwirizana nazo. Izitu ndiko kuwononga zinthu zonse zimene adazipanga kale zomwe zimaganiziridwa kuti zikhoza kukhala za nuclear. Two, kutseka ndi kuwononga malo onse amene amagwirirako ntchito za nuclear, komanso kutenga 400 chakuti kilograms ya uranium kuti imene ayisakaze kapenapo ayipereke ku dziko la America, kuphatikizirapo alole kuti ulamuliro umene uli mu Iran usinthidwe. Mwachina ndiye kuti dziko la Iran lilonjeze ndi kuvomereza kuti silidzachitanso kapena kupitiriza kugwira ntchito zofukula ndi kugwiritsa ntchito uranium. Mfundo zonsezi dziko la Iran lidakana mwamtuwagalu pamaso pa Donald Trump kuti nzosatheka. Ndipo kumutsimikizira kuti aleke kulota za mtundu umenewu. Okondedwa omvera, kenakotu dziko la Israeli lidakakamiza dziko la America maka popita ku nkhondo. Nkhondo imeneyi, musayiwale, tinayifotokoza maviyeni athu ena amene apita mbuyomu kutitu inali yoti ayipange mwamsangamsanga, maka pambuyo pa Maduro wa ku Venezuela, president amene adamugwira ngati nkhuku, ndipo anafuna kuti achitenso chimodzimodzi pa Ayatollah Khomeini, ndipo zidathekadi kuwombera ndi kupha Ayatollah al Khomeini. Koma kodi atapha Ayatollah al Khomeini, mwaona Iran itakhala pansi itakweza manja? Zimaoneka kuti chilombo chimene chadulidwa mutu chimayenera kuti chitonthole, chikhale pansi, koma ndi mmene Iran ikuchita zoopsa kwambiri kuposa zomwe yakhala ikuchita Ayatollah Khomeini ali moyo. Sidayambe taonapo za mtopola zikuchitika pakati pa dziko la Iran ndi maiko amene amadzaliputa ngati zimene zachitika m'masiku 5 amenewa chiyambireni mu ulamuliro wa Ayatollah al Khomeini. Ndipo dziko la America, makamaka podabwa ndi mmene Iran ikuchitira pobwezera ziwembu zimenezi, akuchita zokambirana. Komatu chimene chikuvuta mu zokambirana zimenezi ndi chifukwa choti maiko ambiri amene amakhala ndi ankhala pakati azokambirana za dziko la Iran komanso United States of America amaoneka kuti mbali inayi ndi anthira kuwiri, majasusu kapena kuti mamunafiku, kapenanso mayina onsewo atu amagwiritsa ntchito anthu pa dziko pansi pano, anthira kuwiri, ma hypocrites. Anthu amenewa m'mayiko mwawo, ngati dziko la Turkey, ndiye kuti lili mu NATO. Dziko la Turkey ndiye kuti kuli ma base a dziko la United States of America. Achina Oman, achina Qatar, achina United Arab Emirates, achina maiko ngati achina Saudi Arabia, achina Egypt, onsewa akhala ali ankhala pakati a dziko limeneli la Iran ndi America komanso Israel, makamaka mu zokambirana zawo za masiku ndi zaka zambuyomu, makamaka pa mapulogalamu awo omwewa onamizirana ndi kusafuna kuvomera kuti zida za nuclear zilipo. For it's either America and Israel amayinamizira Iran kuti ili ndi zida za nuclear, nkutheka kuti ndi zabodza, mwinanso nkutheka kuti Iran imakana kuti ilibe, ikudziwa kuti ili nazo. So zingathe kukhala chimodzi mwa ziwirizi, ndipo omukhulupirira mwa onsewa amasowa, chifukwa odandaula amadandaula mwachinyengo, ndipo odzudzulidwa amadzudzulidwa mwachinyengo, ndipo naye okana amakananso mwachinyengo. Kwachoncho zimaonetsa kuti palibe amene ali owona mtima amene amalankhula pa nkhani imeneyi. Pachifukwa chimenechi, nzosakhulupiririka kuti ndizoona kuti dziko la Iran lili ndi zida za nuclear, komanso sitingakwanitse kuvomereza ngatidi kulibe zida za nuclear, chifukwa cha ndale zimene adakhazikitsa anthu amenewa podzudzulana, pofunsana komanso pofuna kukonzana zolakwika. Okondwa omvera, dziko la America likusakasaka njira yopeza mkhala pakati amene angachite zokambirana ndi dziko la Iran, maka kuti nkhondo ilipoyi isiyike, chifukwa nkhondoyi ikusakaza. Ngati muli ndi ma videos, ngati muli ndi zithunzi zimene mukusunga zokhudzana nkhondo ya ku Iran ndi Israel, makamaka m'masiku amene adutsawa, dziwani kuti zimenezo ingathe kukhala 20, 30 kapena 40% ya zoona zenizeni zimene zikuchitika m'mayiko amenewa. Izi ndi chifukwa chonena kuti dziko la Iran tikunena pano internet sikugwira ntchito, ndipo ngati anthu akutumiza zithunzi zimenezi, tayenera kukayikira kwathunthu kwa mtuwagalu kuti ngatidi zili zoona, chifukwa kujambula ndi kutumiza zithunzi kumeneko chikukhala chinthu chovuta. Namba 2, mu dziko la Israel kujambula ndi kutumiza chithunzi chokhudza chilichonse cha nkhondo imeneyi zidayikidwa kukhala mulandu, it's a crime, ndipo pali zinthu zingapo zimene zingamuchitikire munthu amene wapezeka akujambula ndi kutumiza zithunzi za video kapena zithunzi zenizenizi za nkhondo imeneyi ku Israel. Zilango zimenezi, ngati uli wobwera, ungathe kugwidwa, kumangidwa ndi kutumizidwa ku ndende kapena kupangidwa deportation. Komanso mwina utachita tsoka kwambiri, ungathe kukhala gulu limene ungathe kusowa dziko lapansi lino, manda ako olo ambuye ako nkusadzaonanso kuti unayikidwa kuti. Chifukwa cha ziopsezo zimenezi, zikupangitsa kuti mvemvemve, tsatanetsatane weniweni ndi zoopsa zenizeni zomwe zikuchitika m'mayiko awiri amenewa, ife anthu wamba amene tili kuno kunja Kwa maiko awiri amenewa kuti tidziwe kuti kodi ngati kuli kuwonongeka, zawonongeka motani, ngati anthu amwalira ndi ochuluka motani, ndi mmene maiko amenewa akusalazirana, pakhoza kukhala povuta kukhulupirira kuti anthu amene amwalira ndi osakwana 1000 kapena zinthu zimene zawonongeka ndi zosakwana 3. Kulankhula pameneku kungathe kuonetsera poyera uhypocrite, unthira kuwiri wa yemwe akuteroyo. Okondwa, nkhondoyi aliyense ikumpatsa mantha, amene wayiyambitsa, amene adayikholezera kuti ichitike, ngakhalenso amene akuchitayo. Nkhondo imeneyi ikuopseza aliyense, chifukwa ngati siyitha msanga, nkhondoyi ili nkuthekera kukhala nkhondo ya dziko lapansi. Indetu mucheda achitikira nkhondo yoyamba komanso nkhondo yachiwiri ya dziko lapansi. Umangozindikiratu uli nawo mu nkhondo. Tinena pano dziko la Iran ndekuti likuchita nkhondo ndi maiko okwana 15 pa dziko lapansi pano, makamaka mchigawo cha Middle East. Ngati maiko 15 ali involved mu nkhondo, kodi tinene kuti sizikukwanira kukhala a world war? Inde, chizungu cha imene chifuna kugwiritsidwa ntchito pakadali pano, popeza kumeneko ndi ku Middle East, akumati it's a regional war, nkhondo ya dera limodzi. Koma ndikukhulupirira kuti nkhondo imene akadakhala maiko 15 aku Ulaya, tikadamva ikutchedwa world war. Indetu umu ndi mmene zimachitikira, kuti chimakhala cha world chikachitika kwa azungu, chimakhala tribal chikachitika ku Africa, chimakhala regional chikachitika ku ma Arabs, Middle East kapena Asia. Pa zifukwa zimenezi, koma kukamba mosapyatira, ndiye kuti nkhondoyi yasanduka kale kukhala nkhondo ya dziko lapansi. Izitu ndi chifukwa cha involvement ya kukula kwa maiko amene ali nawo mu nkhondo imeneyi. Fa maiko amene akupezeka mu nkhondo imeneyi si maiko wamba. Ngati China ndi Russia ikuonetsa kuti mphuno kapena chala chili nawo mu nkhondo imeneyi, United States komanso Israel ndi Britain, ngati anthu amenewa ali mu nkhondo imeneyi, chosakhalira world war sindikuchidziwa. Mwina nkutheka kamvedwe kanga kamawu oti world war sikali kabwino. Okondedwa omvera, pamene dziko la America likusakasaka njira yopanga mkambirano wa ceasefire kuti nkhondo imeneyi ithe, uthengawu udakafikira khutu la dziko la Iran ndi azitsogoleri ake. Ngati dziko la Iran lalusa kwambiri ndipo likuchita zinthu za mtopola opanda mate, mtopola osowa nawo malire, osowa khalidwe, kuchitira maiko 15 pakamodzi, izitu ndi chifukwa cha ululu umene iwo akuti akuumva powaphera mtsogoleri wawo Ayatollah Al Khamenei. Tate ntipireni apo, kodi Iran itamva zoti pali lingaliro la ceasefire yatinji za ceasefire? Dziko la America likuchita mwamseri, maka posafuna kuonetsera kuti ndi ilo likubweretsa ganizo la ceasefire, poopa kuyaluka kuti adayilephera kuyimaliza nkhondo ndipo m'malo mwake adapempha ceasefire. Musayiwalenso kuti nkhondo imene kuti idziyamba idayambika chifukwa cha manyazi, pamene dziko la America ndi Israel adatutatula zida zawo nkukayima mphepete mwa Gulf. Kumeneko akina Abraham Lincoln ndi zipangizo zina za nkhondo zidali kumeneko, ndipo adaona kuti atembenuka adzibwerera ku America popanda kuchita nkhondo zikadaonetsera poyera kuti zamanyazi, ndipo mokakamizika adafuna kuti aonetsebe kuti zida zimene anabwera nazo azigwiritsa ntchito poyambitsira nkhondo ku Iran. Mungathe kuona kuti pali kudzikweza, pali selfishness, pali stubborn, pali arrogant pamenepo, chifukwa zifukwazo nzosamveka. Ngati ukufuna kupanga chinthu, ngofuna kutchuka komanso kuopa kuti ungakhale munthu wamanyazi, ndiye ndi bwino ndipangepangebe kuti nditchuke, zimenezo sizifukwa zenizeni, makamaka pa nkhani ya nkhondo imene zotsatira zake zimakhala umphawi ndi imfa. Okondedwa omvera, m'masiku 4 amene nkhondo yachitika mu dziko la Iran, pakati pa Iran, Israel komanso United States of America, America yokha yaononga ndalama zokwana 200 billion US dollars mu nkhondo imeneyi. Sitikudziwa kuti kodi itati ithe chaka, pakhoza kukhala kuti paonongeka ndalama zochuluka bwanji. Zimene zili ndikuphatikiza mamissile amene aponyedwa, asilikali amene amwalira, ndege zimene zaphulitsidwa, komanso katundu wina amene waonongeka, zikuthamangira kuma 200 million US dollars. 2 billion, yes, 2 billion, not 200 million, 2 billion US dollars m'masiku 4, zomwe zikutanthauza kuti pali ndalama za nkhaninkhani zimene zimaonongeka m'mamiliyoni. That is 500 million a day. Ndiye ngati 500 million US dollars ikumaonongeka pa tsiku, kodi titati tikhale masiku 365 pa chaka, tikhoza kukhala titaononga ndalama zingati mu nkhondo imeneyi? And musayiwale, tsiku lililonse kukumachitika zinthu zochuluka kuposa dzulo. Ndiye kuti ngati tikumaononga 500 million US dollars pa tsiku, mudziwe kuti the following day pakhoza kuononga ndalama zochuluka kuposa zimenezo. Izi timakamaka chifukwa choti aliyense akumafuna kuti abwezere mopweteka kwambiri kuposa mmene womenyayo adamenyera dzulo. Koma ngakhale zili chomwecho, ndikoti nkhondo imeneyi ikupitirira, ngakhale Donald Trump akunena kuti iye ndi amene adzaganize za tsiku ndi nthawi yoti nkhondo imeneyi ithere. Mbali inayi, nawo obwezera akuti iwo adzanka akupitiriza kubwezera mpakana ataona kuti akhutitsidwa kubwezera pa chiwembu chimene Israeli inachitira dziko lawo powaphera mtsogoleri wawo. Okondedwa omvera, pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu, pali zinthu zingapo zoti muzidziwe zokhudzana ndi dziko la Iran. Iran in response yapereka zinthu zokwana zitatu, ngati si zinayi, kuti nkhondo tikusiyika nkotheka, koma ife pali zinthu zingapo zimene tingafune kuti zikhale mu mgwirizano othetsera nkhondo, ndipo nkhondo isiyika pokhapokha zimenezo zitaoneka kuti zachitika. Ndi kuti Iran ikupempha kuti dziko la America lichotse ma sanctions onse amene adayika pa dziko la Iran. Imene ndi mfundo yoyamba. Mfundo namba 2 ndiye kuti dziko la America lichotse ma base onse amene akupezeka mu Middle East, kusakhale base iliyonse ya dziko la America, namba 2. Namba 3 ndiye kuti pali condition yonena kuti ayivomere Palestine kukhala dziko ndi kuchotsa anthu onse amene adakalanda malo adera la Palestine. Kwachoncho Israel ikhale dziko, Palestinenso ikhale dziko, ndipo malo onse amene anapanga ma settlers aku Israel kukalanda malo ku West Bank ndi kwina konse, malo amene akuoneka kuti ndi a Palestine, malo amenewo abwezedwe ku Palestine. Ndipo akabwezedwa malo ku Palestine, alipange declare, apange declare Palestine ngati dziko. Cha namba 4, kukhale kusiya nkhondoyo. Koma ngati zinthu zitatu izi sizikuchitika, ndikuti cha namba 4 chikhala chikuchitikabe. Komatu pamene mwina dziko la America komanso Israel amanena kuti ino ndi nthawi yoti anthu aku Iran atengepo mwayi olanda boma ndi kudzilamulira potuluka mu ulamuliro wa supreme umene umayendetsedwa ndi achina Ayatollah Khamenei, ndikuti pano anthu aku Iran amayenera kuti ngati tikanakhala ife achina malambani, anthu ogona njala, anthu amene timadalira kapena kudikirira kuti tikhala ndi mankhwala mchipatala America ikatipatsa, ndikukhulupirira kuti m'masiku 5 amenewa, pa zomwe zachitika ku Iran, idali nthawi yovomereza, idali nthawi yokong'ontha mtsogoleri wathu, kumgwira ndi kukampereka m'manja mwa Americans. Komatu inu mukhoza kukhala odabwa, kumene mmakhalako mudamba mwamvapo kuti mzunguyu ndi mu Irani? Kumene muliko mudamba mwamvapo zoti mzunguyu ndi wa ku Iraki? Kumene mulinuko mudamba mwaonapo munthu kuti uyu ndi Mpalestine? Ayi ndithu. Ku Iran kuli moyo owawa wa ma sanctions a America. Ku Palestine kuli nkhondo imene inu ndine mwina sitingayitchule chifukwa tabadwa nkhondoyo ilipo, sitingayitchule tsiku limene idayamba, ndipo tilibe chiyembekezo kuti idzatha liti. Ku Iraq kwakhala kuchitika zinkhondo, koma mwinatu simudaonepo wina wake akuyendayenda balalabalala ndi dzina loti ndi wa ku Iraq wathawa nkhondo, ndi dzina loti ndi Mpalestine wathawa nkhondo, ndi dzina loti ndi mu Irani wathawa nkhondo. Ayi ndithu. Ndi chifukwa chani? They continue staying loyal ku mayiko awo. Amalikonda dziko lawo, amafera mayiko awo, ndipo amakhutitsidwa ndi kalikonse kamene m'mayiko mwawomo kamachitika. Mukadzapeza kuti ku Iraq kuli anthu owukira, ndi anthu amene amachita kupangidwa imported, inde, ngati kaunjika kuchokera m'mayiko ena kuti adzikavutitsa m'mayiko muja, koma nzika zawo zenizeni zimapitirira kukhala zokhulupirika, zomvera komanso zosunga mwambo kwa azitsogoleri awo. Ichi ndi chifukwa chake atafa Ayatollah Khamenei, palibe anadzuka ku Iran Ndikunena kuti ndi nthawi yoti tilande boma, palibe. Ndipo America ikukuwa usiku ndi usana, "Landani boma, landani boma, inu takupherani mtsogoleri." Koma ma Iranese aliphe, zimene zapangitsa kuti mpana dziko la America lilembe ganyo zigawenga zimene zili ku Iraq, zomwenso ndi Ayuda, kuti zigwire ntchito yolowa mu Iran kukayamba kupanga nkhondo yapachiweniweni kuti alande boma, lilowe boma la democracy. Koma azini ake ku Iran adakaliphe ndipo sizikuwakhudza. Tipite patsogolo pang'ono. Inutu mungathe kuona kuti dziko la America ndi Israel akulengezetsa zofuna kupereka liberation ku dziko la Iran. Kodi munthu amene afuna kubweretserani ufulu ndi kukumasulani muzinsinga angakuphereni mtsogoleri? 1 Chabwino, adakupherani mtsogoleri chifukwa anali wankhanza, angaphe ana achikazi 165 osalakwa pa sukulu? Angamapitirize kuphulitsa ndi kupha anthu mdzikomo? Akabweretsa ufuluwo, adzaukhala ndani, popeza anthu amene adzakhale mu ufulumo ndi amene mukuwaphawa? Akabweretsa ufuluwo, udzakhala ufulu bwanji umene anthu adzaumve kukoma, kumachita kuti tawuni imene anthu amayitcha kuti ndi tawuni yawo ndi imene mukuiwotcha moto? Pa zifukwa zimenezi, anthu aku Iran sakukhulupirira ndipo sakugodoka ndi zolankhula za America ndi Israel komanso azungu, zonena kuti muzimene iwo akuchita ndi zimene zingabweretse ufulu weniweni kwa anthu aku Iran. Kwachoncho anthu aku Iran adakali firm, adakali oyimitsitsa nganganga pambuyo pa maboma awo. Kodi ma conditions amene Iran ikupereka ku America, America ivomera kuti ichotse makampu ake onse mu Middle East? 2 America ivomera kuti ichotse ma sanctions onse amene adapereka ku dziko la Iran? Kodi America ivomera kuti ayilamule Israel kuti ilole Palestine kukhala dziko? Ngati atavomera, zotsatira inu mugawo zikhoza kukhala zotani? Ngati atakana, nkhondo itha idzipitilira. Komatu Iran, pamene inu ndile tidzipitiriza kuganiza kuti chingachitike ndi chani, Iran yanenetsa ndi anthu ake kuti tidzapitiriza kupanga nkhondo ndi dziko la America komanso Israel, osakhala ndi cholinga chofuna kupambana kapena kutchuka, koma mpakana pamene mphamvu zathu ndi zida zathu zizathere, komanso ma Iranese avomereza. Tidzamwalira limodzi ndi mtsogoleri wathu, mudzatiphera limodzi ndi mtsogoleri wathu mdziko lathu lomwe lino, kufikirana mpakana mu anthu amene 102 million a dziko la Iran kutapanda kutsala ndi mmodzi yemwe. Ndipo sitidzadandaula ngati titafa kufera dziko lino, ngati titafa pa nthaka ino, ngati titafa chifukwa chofuna kubwezera chowawa chimene anthu ena atichitira potiphera mtsogoleri. Izi ndi zimene anthu aku Iran ndi maboma awo agwirizana: tidzamenya nkhondo kugwiritsa ntchito kachida kalikonse kamene tili nako, kaya nkamphamvu bwanji, kaya nkopanda mphamvu bwanji. Kaya padzafika poti zidazo zatha ndi kuyamba kutola miyala kumagenda, tidzamwalira tikugenda miyala ngati nkhondo, koma kudzakhala kuteteza umwini wa dziko lino ndi kubwezera chowawa ndi mtopola umene anthu amene sitidawapute achitira dziko lathu. Apo ndi pamene Iran yayima. Ngati munthu akutero, mukumuona kuti imfa yomuphera amake ikumugwedeza? Mwinatu chinchifukwa chake Iran, ngakhale yaphedwa mtsogoleri wake, ikuoneka kuti ili ndi mphamvube komanso kuyima nga ndi yokwiya kwambiri mukachitidwe kake ka zinthu. Mwe ndine Osati Jumani wandisokosa kulinga utamva chiviyeni cha maminitsi ambirimbiri kulimbana ndi kufotokozera ndi kupamphula nkhani yati mudziwe Iran in a cruise hour, pamene zinthu zikuchitika so rapid, mothamanga kwambiri, makamaka pakati pa nkhondo ya Israel, America kuchitira ziwembu dziko la Iran. Tinena pano, okondedwa omvera, uthenga uliwonse umene muli nawo, zithunzi kapena ma videos okhudza nkhondo ya Iran, dziwani kuti zimenezo ndi zoona, koma kuona kwake sizingakhale zoposa 50%, chifukwa choti zenizeni zake zoopsa kwambiri zimene zikuchitika m'mayiko awiri amenewa zikukhalabe zobisa pa zifukwa za ndale. Maka alipo wena amene safuna kuoneka kuti Zikuavuta tateromo, inu nkutheka kuti mwadziwa. 078 2820514, 078 2820514, 069 3000 915. Mukatero takumana, mwakoma nonse, chimawa chabwino, bye bye.